Merhaba arkadaşlar, buton açacak ve iğneli rozet yapmak için kısa bir video kaydetmek istedik. Malzemelerimiz buradaki gibi. 115 gram parlak kuşe kağıdını aldığımız çıktı. 58 santim çapında kestik. Üst metal, alt açacak kısmı, asetat, mıknatıs ve etiket. Bu malzemeler. Biz bunları sarf malzeme olarak verdiğimizde sadece bu baskı kağıdını göndermiyoruz. Diğer malzemelerin tamamını size göndermiş oluyoruz. Önce üst metalimizi A yazan kalıba koyuyoruz. Daha sonra üzerine basmak istediğimiz görseli koyduk. Üzerine asetat koruyucumuzu koyduk ve A baskısını yapıyoruz. A baskısını yaptığımız zaman ilk koyduğumuz metal ve bütün malzemeler üst kalıpta kaldı ve B kalıbına açacak modelimizi bu şekilde koyuyoruz. Açacak metalimizi. Buna da baskı yaptığımız zaman bu şekilde ürün hazır olmuş oluyor. Daha sonra mıknatısımızı yerine koyduk. Etiketimizi yapıştırdık ve açacak modelimiz hazır. Şimdi de iğneli rozet yapmak için gene A kalıbına üst metalimizi koyduk. Basmak istediğimiz görseli koyduk. Gene koruyucu görevi gören asetatımızı koyduk. A modeli ile B model yani açacak ve rozet basımı ile alakalı B kalıbına bir yükselti görevi gören şu parçayı koymak zorundayız. A baskısını yaptım ve B kalıbına bunu mutlaka koyuyoruz iğneli rozetlerde. Bir de iğneli rozetlerde yön önemli. Bu şekilde koyduğumuz zaman bu çıkıntı burayı gösterecek şekilde koyuyoruz. Ve iğneli rozetimiz de hazır olmuş oldu. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.